babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin tang wakas king aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, O mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pa pabilang a misantung king mal mung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mu sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Birhen, a indu ra ding birhenes, ating agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku. Mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan, e mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayadwanan ku. Nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, manga kapilan ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, atyu tana ngeni king Lunes ning kalimang Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun tamu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses at sablang frontliners a mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang miapektuan kaniting virus at kumayap na la sanang malalagwa. Kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya ning balang metung at metung kekatamu. Birthday blessing nang Axel James Bansil, Carlito Ducut, Charles Philip Gutierrez. Successful operation nang Senate Chinbird, Agnes Quinto. Special intention di Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melba Inbo, Doktora Trinidad Roque Arcila, Jesebi Tani, Angelito Valencia Jr., Tricia Huico, Elvira Ver, Joel Gunlao, Henrik Gandersen, De Guzman family, Pobleto family, Edwin Vitug, Reyes family, Among Seto, Jerry Cordoba and family, Nora Capuli, Sita Santos, Adela Sampang, Sheila Flores, Sheila Angelica Flores, Roxel Fritz Flores. Para karing kaladua ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Fernando Arcila, Robert Flores, Emiliano Senior at Eustaquia, Emilio Lingad, Emiliano Pineda, Florentina Pineda, Rene and Aurora Baluyot, Jose Gilas, Wenceslao Paule Senior, Horonata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Gloria Ibarra, Jose Ronquillo, Eustaquio and Liberata, Vicente at Ana, Leonardo, Edilberto, Esteban, Arlene, Liani Santos, Dionisio Pinesa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatang kasalanan. Ikang memili kang San Jeronimo at Santa Josefina, ban sumuyu karing pakakalulu at mitalakad metung a orden relihiyosu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mingi alimbawa kari Santa Josefina at San Jeronimo, king pamamintu king kaburian na ning Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minye tetagan a tenakan kari Santa Jeronima at Santa Josefina at San Jeronimo, ban sumuyu at tumaid karing kapatad da. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanupad king kaburian na, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mapamakalulu, pinili me ing nuan a Jeronimo Emiliano, angga na kang Santa Josefina, ban maging metung a manimuna, kakaluguran, giya karing pakakalulu. Alang-alang king karelang panalangin, ipagkalub mu naman kekami ing diwa na ning karelang kasalpantayanan at tetagan, a nung nu ke mayayaus at maging tune mung anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King kamumulan, lilangan na ning Dios ing banua't yatu. Ala ya pang kamasalise ning yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, habang tutyup ya ing tutung masikan a angin, babo na ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at lintu ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kiwa ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus ning aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman, inaus nang bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a suklub, pilatan da ring danuman, ban pikawan yan ing danuman," at iti ing milyari. Lilangan ne ning Dios ing suklub, at kiwa ne na neti ing danum, babo ning suklub, king danum lalam na. Inaus ning banua ning Dios ing suklub, miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban lonto ing malanging gabun." At iti ing milyari, inaus ning yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus ning dayat malat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Palto yang mialiwang tanaman ing yatu, balang uring tanaman a mikakabini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a makibutul kilub." At iti ing milyari. Pipaltu no ning yatu ning mayaliwang uring tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala babo ning banua, ban makiwani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun a makatuldo ampo karing aldo at banua, at magsilbi yang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari, lilangan na la ning Dios ding aduang maragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati ning bengi. Lilangan na la naman ing batuin. Binili na la ning Dios king sikluban ning banua, ban aslagan di ing yatu, ban sunlag ning aldo at ning bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kapat a aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Purian mi ing Ginu, kaladua ku, O Ginu, a kanakung Dios. Ing digulan mu, e mu nanu, makaimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Matatag ning binili ing yatu king keyang katatalakaran, at e ya maugun kapilan man. King dayat malat, karin me bilabalan at ding buntuk, lumbug la king danuman. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Payagusan mu ring sibul karing lambak, ban magos pilatan da ring bunduk, karing dutung, lera ra, ring ayup, manyali la, at magpasyuk la pa. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. O Ginu, ring kekang lelangan, e la mabilang-bilang, king mitmung kabiasnan, keka la ngan lelangan. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan, purian mi ing Ginu, o kaladua ku. Aleluya. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus at ding keyang alagad, inyang mekadalakit na la king dagat-dagatan, sinadsad la Genesaret, at tinali re karin ing bangka ra. Inyang lalakwan da ne ing bangka, akilala reng agad ding tau i Jesus. Inya pemalita ra karing tau karing balen a makapadurut. At talataluki la kaya ring mekabalita, at tataluki da la naman ding karelang masakit, nung nu ya pa man karin, nu ya man munta karing balen, siudad o baryu. Bibili da la ring tau ding karelang masakit karing plasa, at aduan da keya ing paintulutan na la sana agyang makatagkil mu man king lilip nang imalan. Kinayap la ring sablang mekatagkil kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King kekatang pung mumunang pamasa, ing Dios, lelangan na ing sabla, at ikit na mayap, masanting, buri na sabian maayos. Ngana ning Salmo 8, makahanga ing kekang dapat, O Ginu, uling lelangan mu ing sabla karing kekang daliri. Buring sabian ing daliri, kalupa nitang manggontsilyu, talagang pekasiguraduan na ning Dios nung nanu ing ikabit na king kayang pibale-bale. Ing yatu anti neng pibale-bale ning Dios. Kalupa na ning pisamban, pibale-bale taya, atin yang ayus, atin yang sulu, atin yang larawan, bang kanita atin tang tatangalan, lalawen. So, makanyan ya naman ing lelangan na ning Dios. Inyang last year, pigmasusyan taya ing Year of Interreligious at Ecumenism at ding kekatang katutubu, atlu la ren katutubu. Karin tala lalung akilala ring katutubu. O ba't mamarap la keng aldo? Kasi pala e no man sasamba keng aldo. Kikilalanan de ing Dios a mamie guide karela, buri na sabian abak na. Ga-guide no ning Apung Ginu. Potang bengi, makayarap la keng bulan. Uling ating bulan a sulu. Iya pala ita. E ro sasamban deng tanaman nune pasalamatan de ing Dios. Dininan na lang bunduk, animal, tanaman, at balang nukarin la man marap, yang bale na ning Dios. Rerespetuan de ing Dios, ala la mung asabi, ala la mung kup, nung nanu ya lagyu ing Dios. Inya nyang ing kekatamung Kristianismo, itang Katoliko, pakilala taya ing Dios. At karin da apiugne-ugne ing e gana-gana. Na ini palang Dios a ini, ya pin ing kekatang Ginung Jesucristo. So, ring kekatamu pung e gana-ganang akakit paganaka ating Dios a miglalang. Makanyan la naman ding kekatang larawan. Yan. So, inyang debosyon tamu king Nazareno, detang mamatyang panyu, ketang karu, kaybat deng kiskus ketang larawan na ning Nazareno, e ra ne man samban itang panyu, itang panyu e re samban. Balu tangan ta. King kekatang masaya, makabaldugan, makayagyag a debosyon king Santo Niño, potang titerak taya, e ta ne man sasamban tang larawan ning Niño Jesus. King kekatang pung mismung dimdam king libru na ning Exodo 20, verses 4 to 5, ngana ning Dios, e ka gagawang larawan a dinukit para samban me at dukuan. Nung nu yang kekang diosan, e ka gagawang larawan a gawan meng Dios. para samban me. King kekaban na ning panaun, meging mulat tamu na ing larawan, e taya sasamban. Nanung pekibat na ning kekatang katikeses king Catholic Church, ngana, number 2114. Ngana, ing idolater, itang sasamba king larawan, is someone who transfers, ngana, his or the indestructible notion of God to anything, anything other than God, ngana. Buri nang sabian ing sasamba king larawan, i-transfer me ing Dios a mayupaya ketang rebultu. At itang rebultu, samban me. Ngana, o neng kekatamu, e tana manggagawa nita. Ing gagawan tamu, kapamilatan na ning rebultu, gaganakan ta itang Dios, baliktad. Ne. Kasi king Old Testament, ing gewa ra, itang Dios, a lelangan da, kebit de ketang baka. Kebit de karetang larawan. Ita ing simban da. Ita mu ali. Ngana ning kekatang santu ngeni. Ing gewa tamu ngana, paganaka na rening larawan, ating Dios a maganaka. Kalupa na king ebanghelyu. Ita mu mang lilip ning imalan, atalan de. Sasamban de itang lilip, ali de. Sasamban de ing mala na ning Apung Ginu, ali de. Atalan de imalan, balu da, telan da ne ing Dios. Apin ita. Nyaring kekatang larawan, paganaka la, visual aids la, nganang San Jeronimo. Ketang panaun king Italy, inyang 1400s to 1500s, ating pisti, atin nang virus. So ngeni, uling maka-quarantine la reng matua, deng anak, auli la, ampong lagalag, atsu la king dalan. Siyempre, mga miyawa lang pisti. So, kingwa na la. Mekomberti ya pala i San Jeronimo, sundalus ya. Mesukul ya, mekulung ya, mebihag ya, mekomberti ya keng sukulan, king Apung Ginu. Uli na nitang espada na. Itang espada na, larawan ne ning authority. Itang espada, aliwa ya yang gobyerno. Pero paganaka itang espada na keng gobyerno. Gobyerno, buri nang sabian ning, ing order, itang ayus. Kalupa ning Apung Ginu, inayus na ing sabla. Potang akakit meng espada, buri nang sabian, agaganaka meng gobyerno. E mu ne man gugobyerno itang espada. Espada ya ita. Kalupa da naman deng larawan da ring kekatang bayani, o detang aliwang sekta, o tera lugu lumual, pamalbalan do reng larawan nang Jose Rizal. Pekamarakal diling rebultu na reng presidente, yapin ing i Diosdado Macapagal. Ing kekatamung kabalen, tatang nang GMA. Pekadakal yang diling rebultu, tero pamalbalan deta. Bakit? Aintindian da naman, ot sasara da ing utak da kareng larawan. E mu pwedeng panyiran, kasi landmark la reta. E ta la diyodyosan, nune paganaka la. Nya nga nang San Jeronimo, ding larawan kareta lang e biasang mamasa. Ing Biblia, kareta yang biasang mamasa. Neng kai mas buri ta pang yang biasa tang mamasa, ing larawan, kasi mas mayan yang tandanan. Inya keng eskwela, atin yang larawan ning prutas, gule. Itang larawan na ning mansanas, agyang tutu yang tutu king larawan, e mu ne man kanan. Kasi larawan ya mu, agyang katakam-takam ya. Munta ka king restaurant, no, kasanting deng larawan na ning French fries, fried chicken, kanan me, ali me, makalarawan ya itang manyaman a manuk, manyaskan, nya atin lang sese anak. Neng kai dala ro kekatamu, pagkanta da katamu, ne, detang karelang sese mangalating anak. Uling i San Jeronimo, ketang panaun a ita, king pamanantabe na ning obispo, menalakad yang kongregasyun, Company of Servants, ane, ne, of Christ. Makanyan ya naman i Santa Josefina. Piesta na naman ngeni, ay ita 1947 naman. Miyaliwa lang lugar, from Sudan ya i Santa Josefina, pero parehu lang mete king Italy. Metung yang slave, Sudanese slave, i Santa Bakhita. Inyang saluan de, penabili nang mana e, metatabiling rosaryo mu, agyang mangapatad ne. E mapatad ing relasyon tamu, ating relasyon ta king Dios. Mengapatad ya pin tang rosaryo, meragul ya. Sasamban ne ita rosaryo, ali ne. Paganaka ya, ating Birhen a mamantabe. Apaganaka nang imana. Agaganaka ne imana ating Dios a tapat. Babandan talyu, megi yang madre. Miras ya karetang pamilyang mayap. Inya, potang tatalan tamu karing rebultu, paganaka la. Kalupa na ning Birhen Maria, keti Kapampangan, yang pekamarakal diling larawan. Nung nu masikan ing debosyon ta kaya. Tatalnan ta, isasamban ta ita, ali ta ya. Nung e me sasamban, lasakan me ya, ali me. Munta ka keng classroom, paglasakan mu retang pictures a pinekat na ning teacher. Siran me itang larawan nang Presidente Duterte, ali me. Ing bandera, potang tatas ya, tutuknang ka. Sasamban me itang bandera, ali. Larawan ya itang bandera king kekatang bansa. Rerespetuan taya, atin tang bansang malugud. Itang traffic light. Itang traffic light a ita, tutukyan me. Sasamban me wari ita, ali. Larawan ne nitang pulis a makasalikut ketang lalam tete. Uling pota matiket ka, makulung ka. Agyang alang pulis, itang traffic light, simbulu ne ning authority. Ayus. Bang kanita ita magulu. Inya, e gana-gana, ayus ngana ning mumunang pamamasa. Itang masalese, bang kanita ita malili, bang kanita ita malitu. Nya atin tang landmark. So, landmark la ring kekatang larawan. Visual aid la. Batang e mamanula, malili. Nune miras ta king Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. At batang e mamanula, kakayap tamu, pakayapan na kata ning Dios. King kayang pangayatsu, king balang misa, ngeni daun ta la ring kekatang kapara, karing karelang sara-sariling kayadwanan. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king sablang Kristiano, panalangin ta king talapamie ning sablang mayap a bage, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan upaya king gobyerno, manalangin ta king talapamahala ning metung ketawan, i Kristo Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karitang e makatagum ngeni keti, manalangin ta keya a makakilala karing pusu tamu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin ta para king pakakalulu king kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, lalapit ke arapan mu, kambe ning kasalpantayanan at lugud, ban purian ing kayapan mu, kilalanan ing pamangailangan mi, aduan ming pakiramdaman mu sa ing yaklis mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Alay na ito, ang tinapay na nagmula sa pagpapala mo, at tanggapin ang alak na ito, inuming inihain sa'yo. Mahal naming Diyos, inyong tanggapin ang munting alay mula sa amin. Buong puso naming hihintayin, pagpapala na aming hiling. Aming hatid, alay na ito, ang tinapay na nagmula sa pagpapala mo. At tanggapin ang alak na ito, inuming inihain sa'yo. Mahal naming Diyos, inyong tanggapin ang munting alay mula sa amin. Buong puso naming hihintayin, pagpapala na aming hiling. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan ning kekang balayan, king kapigaganakan karing kekang banal i San Jeronimo, Santa Josefina. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa na ning lugud a babie mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti at karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ra ring kekang santu, ligaya mu mu naman, potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King pamakikasamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da kami pa sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela ing korona na ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalang pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo datang yang pasibayu, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari at diakono. Komento ing kekaming PPC President, Esmeralda ing kekaming Mayora, at ding sablang inaus mu tinipun anting kekang pamilya ban marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, San Agustin a kekaming patulunan, San Jeronimo, Saint Josephine, ding kekang banal ngening aldo iti, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a melalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a melalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a melalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king igkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Saan man magpunta, ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan na ke sana niting banal a pamangan, makatuki king alimbawa da ring kekang santu, Jeronimo, Josefina, kapamilatan na ning pamipakit mi karing kekeng bie, anting patutu king ika ing mabie Dios, O Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la reng taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Josefina at Jeronimo, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan ning Ginu, miglalang, tatagkil, pakayap kekatamu kapamilatan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak. Imang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahalo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namin lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, karangalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat